Oras badihita saluhutna. Selamat hari Minggu badihita. Adorang so tapuka para mingguota tapare dema rohata martang yang mahita di bagasan rohata di inganat tabi. Amen. Mari demahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohat guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohat guarni todi parbadia na tumo palangit dohat tanoon. Amen. Hurajumi akasitaon no dihasianganon, hiraswada do martibakon hasangapon si papataron na tuhita sugot. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, salehon madihami ha porsiaon na mangulu, asa tok-tok kami porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, topa marohana ias di bagasan hami, jalapai baru rohanami jalapasitong, saya pahot maha porsiaon nami, asahot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon hamu masikat ni patik ni debata iman tersurat di sada Petrus 5 ayat 6. Atong patuturu hamu madirimuna tuturu ni tangan ni debata nagugui asa dipatibbo hamu ditikinai. Atong martangyang mahitam manginugugo siya tuhata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na obar tu patik mi. Amin. Tato potima dosata. Ale Tuhan debatana badia jalana bonar, para si jala pertalup ni roha, jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, di bahini saya sama sudedo sanami. Dangadong nahu pangasaon hami dukkon asini roham. Hati goran na pinatupanya anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringo tuha sesani dosa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni, nahudul di siamon ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di bahini tarabahid ibana do pangulhon ro di ujungna, akana sadok ro tu debata, marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangihon na sida, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Thank you.
tajahama epistel turpuk niari mingguon imana tersurat di Heber 6 ayat 10 pitu sak rodi 20 tajahama margati soring. Ia debata uari do dipake lau patuduhon tu akasitian baga-bagai tahina nasoolo mubai. Nasongon sao ditodita doi nahot jalana tugu na manurusi satu bagasan ni ribe-ribei. Ido sahatna martua ma natumangyon hatari debanta jalana upeopsa. Amin. Tidakon maha porsiao tai song nahinda tidakon ni dong atas saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhoni si Maria nagabe-gabe siato di parbadia adorang so habubuhan ido tuhata natubon na bernit di panghuman ni Silatus nama terpajal di hapinar silang natuat tuban waturu dung ditanom namulak mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun daripada Jahoba amanai parguguna suatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanon manghumi halak nambangolu dohok namate au porsia di todi parbadia jala dong sada huriana badia huria hatopan di halak Kristen akan abadia dohok dihasan di dosa dohok dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging di halak naung mate dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima tikting nama sa di huriata sadariot. Tikting namasa di HKBP Sutoyo Minggu 10 Oktober 2009 na berjul keluar doa minggu keluar minggu sadado imam minggu pasal siaho dum hatis minggu pasal siaho dum minggu hasil sadao ni debata topik minggu debata nama doktor na berdoa dan dana na asora Jumat sada Oktober 2009 di bahasa-bahasa Waktuata sada dana bawa di keluarga Hermanto Panjaitan Inangi Sri
Junisa Buru Matoda, alamat Jalan Usman Harun, RT 12 RW 05, sektor Warusau, Impasku dari Suaksoni, Nang Natorasna. Nah, ketujuh pilihan bulan tahun ruas. Pinangido tu sudi ruas do perhadaan KBP Sutoyo. Asal tahun nasi 5 pilihan bulan do kedatahunan yuran alamuna di ujung tahun 2000 saunari merdu tu riko ni biaya operasional gereja. Nah, Pawapato pilihan 7 ni Langgata. Sedarion minggu 10 Oktober 2000 tu sidung janita Papua pilihan 7 ni Langgata Bohita Papua tu badan penyelenggara pendidikan BBP HGBP Lasma Hatta Lahore Pasatu pilihan ini. Nah, palima maka tidak pun apresial. Hari Minggu 10 Oktober 2000 ibadah pukul 1 menit pada pawang Huriata do maka tidak pun apresial tutun alat marosian luar ni HGBP. Nah, pawang rapat Dewan do seksi. Marhite titimo pindaboto ketua Dewan do seksi asa di Patupa rapat penyusunan program do anggaran tahun 2021-2022 pinangido tuaka Dewan do seksi numasidu program do anggaran ini di ujung bulan Oktober 2021. Sebab itu panitia Natal tahun 2021. Panitia Natal HGBP Sutoyo tahun 2000 sektor Penas do paduan suara Immanuel HGBP Sutoyo. Pinangido tu situa sektor Penas do paduan suara Immanuel asal Patupa rapat tarima tu pesta Natali. Napawaduh permingguan di gereja. Opartu perpanjangan PPKM Lekenturu 1 tanggal 1 Oktober 2000 asal Toma Kecamatan protokol kesehatan jalan memakai dua masker ganda. Pasiahu pertanyaan sektor dan Israel. Protokol data dua pertanyaan sektor makti ibadah mulai di gereja dohor das training di hari Kamis 7 Oktober 2000 pukul 10 siang 30 pinangido tuaka ruas na di sektor dohot perhalado asaro tu gereja lahoma dohoti pertanyaan i manang marhite yutu HGBP Sutoyo dohot jom meeting bersama debata. Pasal puluhan pertanyaan paduan suara ama agape dohot keluarga. Sabtu 10 Oktober 2001 patupon ni paduan suara ama agape dohot keluarga HGBP Sutoyo do pertanyaan mulai pukul 10 siang WIB. Maringanan di lantai 2 ruang serbaguna HGBP Sutoyo. Persadahon lomba Madokata HGBP Distrik Welu DKI Jakarta. Di ulang tahun HGBP na pa 110 tahun punguan amah HGBP Distrik Welu DKI Jakarta naing patupahon lomba Madokata se HGBP Distrik Welu DKI Jakarta. Marhite ritual pinangido tu amanami ruas ni Huriata HGBP Sutoyo nanaeng madohoti perlubani asa dihubungi ma ketua seksi ama ni Huriata Darwin Sitors do nomor HP 010 155 456 Tuhan memberkati. Sumbangan di jalo Huriata do sumbangan sian keluarga na parjolo El Nadeak na taiburu butar-butar sektor Kalibata bunga altar tu minggu 10 Oktober 2001 amulateo nasida siala sehat sudi keluarga diramoti Tuhan. Kedua dari Lubanggaul ina taiburu Manalu sektor Maisari pekerjaan pelaksanaan pendor clearing ACV dinding gereja kirana Tuhan memberkati yang diberikan sumbangan tersebut. Di pas-pasu tuhatama na pasahatot sumbangani. Laho pasikopo tiktingon boima tajaha di tikting cetak ni Huriata. Songnima sa ni tikting ni Huriata di minggu sadarion di pas-pasu di Batama hita saluna
Botima. Tapuji Tuhan tambar hite-hite ede nomor 450 walu laos tapasaat ngapeliata. Oh
Damene debata na sumurung siang saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus, tabuka mabibelta, jala tapanang tapar rohom maslait nadong di julutan yon, turupuk jamita di minggu tasadarion, imanene sian buku ni si Job, bidu 20 ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Job bidu 20 ayat 10 sahat rodi ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Ujahama tuhita ganup songonon ma tarsurat disi. Alai yang goibana diboto do dalaku. Tungsura diuji ibana au songon serena pitama au haru ruar. Sai marsi hohot dopat tu majujur bogasna. Sai hupayutiu do dalanna dangdung manibbilahu. Dangdung hulaosi tona naruar sian pamanganna. Godang do huradoti hata akka naruar sian pamanganna. Asa hangulu aku sendiri. Alai tahe parhata sada do anggo ibana. Tung ise manatuk manugang ibana. Jala guru lomoni rohana do di pasaut. Sai na paujungon na do sakap ni rohana hian taringo tuau. Jala tung namaragam do akasi songoni di bagasan rohana. Ima alana ubahen tung tersonggot au marado pobohina. Molo sapalahu pikiri akahitir doau mida ibana. Nunga dibata mabibiari rohaku jala nasun hinagugui mabubahi au. Aidang nian mago rohaku anggo mida holum ni parnida aku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulomon nuaing ido sahatna. Hamuna manami na nami mulutabigi guar Job manang si Ayub dalam bahasa Indonesia. Dengan pala maul behita patadahon manang paturakon taringo tu si Job ate. Sudedo hala Kristen maboto barita manang cerita ni si Job. Daku boto hita nasional te. Alehu pikir sudi hala Kristen di boto do. Cerita atau tokoh yang enak didengar dan sering diperdengarkan ala ni terberita do ibana di parsorionna di penderitaanna. Dangadong tudosan. Nabuhi do konon hasusaan manang penderitaan na nyalaman na si Job. Sian na asing. Tidak ada. Holan si Job do. Jala parsoryon nei tung apar paet. Molo hata di halak narumodda parnarumodda dituba. Molo didokon apar dangadong bedigijang nih. Tung apar paet do ni alaman ni si Job. Tung posi jala memang outsugarira di pasonggo bitu hita parsoryon nei dang mana kita. Ala saya tok tong do hita on saya da ikon taparuba do paradigma manang pemahamat tataringo tu penderitaan ni si Job manang taringo tu si Job ala jojo do hita molo tabigi hatani manang gor ni si Ayub manang si Job pitur taduk do di bagasan pikirata bahwa Ayub itu identik dengan penderitaan. Itu makana susah halak dakuboto halak Kristen manang halak na asing rupaning ugamo na asing darong dope hu terdidihon banang hudidi halak Batak na margor si Job manang Job panuturi dangadongi manang Job perlaungan dangadong sudiru dinggan guarna ala ni biarna dan sasitong na adalah amanginang bahwa sebenarnya molo tahatai manang tabigi taringo tu si Job bukan hanya penderitaan, bukan.
Job manak si Ayub adalah gambaran kehidupan manusia. Sedekat apapun kita dengan Tuhan, sebaik apapun kita beribadah, seberusaha apapun kita selalu memikirkan tentang Tuhan, seberapa hebat pun kita beribadah manang beriman, anggo parsorioni, anggo penderitaani saya rodoi. Unang tasonggot kita mulu marsak. Manang adong mahalak na mengecewakan iba, ay Tuhan wasa songoni, unang. Geriada las marohata, geriada, buasa uruk songoni, molo aci rohata, berarti normal do hita, nasihat do hita mang, nasihat do pikirata, buah ma moloso, hiaci rohani jolma, berarti nong dia may. Kan hidup? Paparom mana songoni rupani, mana ngape di dok, sip di, mekel si patak. Nah, dari ada ikon mas dorohata sa sitong na. Sedekat apapun kita dengan Tuhan, seberusaha apapun kita ingin menjadi orang yang disenangi Tuhan, bagari ada, he ada hugumu di songonon. Alay na jolo do adong so padi daw, dong padi tengah sama bihu bereng rupani, penderitaan ni. Lam kan ulu si patah remaja tiki remaja ita lagi bertumbuh imanna manang haprosonna ya sejajar dengan pertumbuhan jasmaninya. Saya harus berbuat baik, saya tidak ini, saya tidak mau ini, saya tidak mau ini. Apa yang terjadi amang inang? Justru kita melakukannya karena kita tidak tahan dengan ujian. Si patah lam jonok kita tu debata lam gurang do tantangani. Lam jonok kita tu debata, lam jojo bulusi mengguturi pikirata. Itu fakta. Dan itu sering kita alami sebagai orang Kristen, sebagai orang yang bertuhan Yesus. Semakin dekat kita. Itu makana heado sahalak situa, tiki praktek kami di kampung Kristen. Ya. Membencerama mahibana tu naposo bulung, alana au tiki ni gabi dibantu naposo bulung. Di patorang ibana dok. Jika Anda ingin dekat dengan Tuhan, harus bersedia seperti Tuhan Yesus. Basarupa do naraku ibaga sarupa do tu lagi nami naraku. Ale ujung le dokon ibana, dia harus siap menderita dan mati. Itulah orang resiko yang berisiko ni halak neneng jonok tu di bata. Dia harus siap menerima persoalan hidup, menerima penderitaan, bahkan siap mati. Biasanya ulu songoni teh, ya ulu hamu mati alani penderitaan ini, manang alani dongan, manang alani Tuhan, ya tunggulah dulu kan begitu. Gudang dope si sari hanoton. Uliani Kristus, kita tahu bahwa sebenarnya dang adong sakap ni debata lama jehem jolma tidak ada. Dakya debata mangujuni debata jolma, lu bisian napatut. Karena apa? Ala sakap ni debata imat sakap hasonama do. Mulut aja di Jeremia 20 10 sadaya teh. Ya. Sakap hasonangan do disakap di bata tu jolma. Tidak sakap penderitaan. Tidak. Sakap ni di bata kadang kita terjemahkan itu sebagai beban bagi kita. Sebagai penderitaan bagi kita. Allah buah dan manahan jolma. Ada orang sosahat ibadah tu hasonangan ni. Ada orang sosahat ibadah tu sakap ni di batana sonangi. Kadang kita kalah di proses kehidupan, perjalanan hidup kita. Buasa dong penderitaan kan hidup na ingat ya buasa di paluas. Jala hudok matu hita manginang adong do filsuf ngaliling hujaha buku naon rupaning alai huingok do pernyataan nibana dalam bahasa Latin. Si Deus es unde malum. Didok amat tahun rupaning. Si Deus es unde malum. Jika Allah ada, dari mana datang kejahatan itu? Seolah-olah di sini alana suku-sukun filsafat donate. Ya, kalau ada Allah, dari mana kejahatan? Dade bata marhuaso do. Adong masuk terpatu pada bata, semua bisa.
Akhirnya diuji nih, simbolis Tuhan Yesus hati hai. Tiki malai ibana diuji nih simbolis Tuhan Yesus. Malai ma ibana. Adong mabaya tu disi. Bah, alang mon. Tarpatu pahodo, roti gabi, batu. Semua bisa. Bisa dilakukan Tuhan. Alai si Deus es, unde malum. Kalau Allah ada, kalau memang betul-betul kehadiran Allah itu nyata, mengapa harus ada penderitaan? Dari mana datang penderitaan? Itu pertanyaan yang logis sama nginang. Ayo ulu behita songoni. Isina sohi halak menderita teh. Ya. Gariada akatodong taipe manusai dong. Nah diri pudung ngatabuhian hita dari Jakarta kan. Itu kirim juang pupuk. Itu kirim juang semprot. Itu kirim juang neng marbabu hamin na. Sudah du kirim. Susah. Dang di motor nasi dai. Amang Tuhan buah sama songonon. Suri manusai. Todok kupe manusai. Dot aklana asing. Amang inang. Jujur dohita. Dan memang kita. Mardonga dodo penderitaan ini. Iya. Udok matu hita. Dak kaya halak marmusu dok penderitaan. Mardonga doi bana terus mengalami persoalan hidup. Geriada nalas rohai, las perjulu hita las rohata gabi maben hasusado. Tatanya kodo asa mardongan saripe ya nakota iya teh. Kan, dung mardongan saripe. Bah, berbeda terus, bongkak si pata. Benjol di san kan begitu. Ya, marsalaut di san. Susah mana itu. Ditanya kodo asa dinggan karejona, dung dinggan karejona. Batung sohiabi pa Jupang, na maulan si sukunan. Di WAP dang dia lusi we. Di telepon di reject lot akalan asing. Susah do. Amanya nang kadang kita harus tahu memahami penderitaan ini dari sudut persoalan manang cerita nih si Job. Kadang penderitaan itu juga yang kita buat. Ya. Penderitaan itu karena kita yang buat. Dan siap dibatasi di penderitaan ini. Persoalan ini. Nataulai do. Nataulai rupanya penderitaan ini gabi masa dihita. Ya. Terlampau tinggi. Jangkauan manang na ekspektasi na rupanya. Cita-citanya ambisius halakna. Dung so tercapai masak maibana. Menderita maibana. Itu karena dia. Adong do halak menderita ala nabi nainna. Balani pangalahona. Ya. Tapi ada yang maju na masa di pemerintah ta'ala dikritik sahalak menteri ya teh. Ya, sahalak menteri halak batak doi menteri nih kan begitu. Dungi berurusan mah dot aparat rupanya. Menderita karena apa? Memang karena dia yang buat. Adong do halak menderita memang karena dia yang buat. Dan sudah siap dibata ada. Ate. Mulu misalnya rupanya tabo tu tetangga tai berbeda. Adong do teh berbeda di Jakarta. Adong gudang baju gudang tong doko kambah. Unang pajujur hu mangalusi rupanya ngate. Ya. Nggak tabo tu tetangga tak berbeda. Saya tak pancing. Saya maredehi berbeda mucung do tetangga nami yon ndak habis mahita. Ini diamin aja. Ya kan? Holan tuyu ina musik. Begitu banyak perbedaannya yang ku kenal ina musik. Di rumah. Hai holak kodo na paling nau berbeda ina musik. Ngaibo tu rupanya ya diamkan aja. Hita do namanya tirhitu. Kita yang menguasai diri kita manginang. Kadang menderita juga orang karena dirinya. Yakin doa di sini? Yakin? Itu dah. Ikut yakin doa hita. Nggak tahu tu lubang tak tibung. Ya, mitok mak pajubang di surga mah hita kan begitu ya. Itu dah. Nggak tahu tu susah. Ngulun di pasusah-susah musik. Haduh dok dison. Sahalak dongang padita membain di Facebook nak ngalilingon ngapi kita tahun asal bu. Yang nina tuinat tanai. Budu HP padita mayayang ate. Sutu ngaharu hamu dada. Ya ate sayang. Awapit saya doh dok kontuinat tak mulu suibigi sayur ni kudut dong ate. Say kan begitu. Say yang nina anggo ibana yang
Yang bahagia itu kita yang buat. Naraki bagasan, sederhana do kalimat itu. Toho do memang. Itu dah. Isi sampai kita sonang, dia tunggu kita tangga. Atau mungkin orang lain, enggak. Yang, ini nak. Yang tamu pada, doko kamu amang, tunata, yang, kamu. Unang si mayang ada, yang si mayang luar nih. Yang, sayang itulah batan. Bahagia itu kita yang buat. Menderita orang kadang tidak bisa, dan dia bodang boy tarabatan hamaloni penderitaan ini. Oh, lo memang roy di tikina. Alai sonaria manginang ditik kita boto bahwa penderitaan ini gabe domat dihita. Sungun dia masih kapta. Mata bayan songon ala Krista kita. Moloro manang ujuro persoalan ningului. Sungun dia masih kapta songon si Jopon. Tabiring majo. Taburu komitmen ni si Job di son. Ujuro hamauloni. Bahu pikir si Job nama noposi di Portibio nate. Dalam tempo menit, dalam tempo sekejap, hartanya habis, dirampas, terbakar, geleng nape habis. Dangarong, holan ina taipe, holan ina taima. Itu makana memang keluarga ini memang betul-betul dipersatukan Tuhan, dan dipisahkan di Batak. Si Job do ina tanah. Ya. Ini hebat sebenarnya. Dan daring-daringon, gatal-gatalon. Dibayan si Job. Beko kamu mah, ngasuda sian namora jong pukus jong. Daring-daringon muse. Sakit itu. Sakit. Alai ahama pergumulan si Job, dia bertahan. Nah perjolo ketika Job manang si Ayub menerima atau mengalami penderitaan itu, dia mencari Tuhan di dalam penderitaan itu. Dia ingin membuktikan bahwa sebenarnya penderitaan itu bukan dari Tuhan. Bukan. Dia luhoni bana do teribata persoalan nai. Itu makana didok digijang diturpuk tahun didok alai idama tung sura lau au dok pakhabicaran dang disi ibana. Mulak au musi tu hasudutan dang dapat tahu ibana disi. Molo mangula ibana tukan utara dang dapat tatapaku ibana. Molo mertabuni ibana tukan dang sina gabedang idauku. Dia mencari Tuhan, bukan mencari biang kerok, bukan mencari siapa yang salah. Kan dulu dosa wani hita molo marbada teh, ya isi mama baino nate isi mom anggo hurasaun nyadura inatadura no perko dah molo paju pangau ikon hujang gula ina pakai es musik hujang gulas berarti apa jamak kan begitu ikon hujang gula tapi belum tentu amanginang. Justru si Job mengalului di bata dituhap pun ibana naing dilului ibana di bata naing di babua tu di bata sudi na masa di bagasan ngulunai dungi dang dapat ibana di bata di persoalan tapi dia yakin Tuhan ada dalam perjalanan hidupnya ketika dia menderita. Itu makana didok di 10 alai anggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napitama au ruar. Kadang Tuhan membuat cara yang aneh kepada kita manginang. Kadang dibiarkan dipaluas di batado jolmai mengalami persoalan di ngulu manangahapi pengalaman na ale dipaluas hira dipaluas di batadui asa membentuk jolmai songon sere menjadi emas yang murni yang baru ya nggak sudah hitamar emas rate ya hupikir mululam liling pemason kan buram dia teh las buaja goni mas adong do birong-birong na ope cincik kope hadiah ninat tadon makana cinta hiya do tu dia banat tong dile cici tu do bah kan luar biasa kuberi nga mulai hitam napal sudo nekon nak magilasa do paning kan habi naom nah tabo to do adong do nga tubuk ku marga batu bara parmas ibana ali silum ali tabudo kompak do hami
dak kami berdebat taring utu ugamo. Berdebat kami masalah emas do. Ubering ma ibana sehali manukangi mason. Alanga kompak kami di ubering ma. Ternyata emas ini juga ngiri do HP parsorionna. Ya? Dipukul, dibakar, dipamasuk musi itu na kecil, diputar musi, diponggol musi, ditutup musi, terus dan gampang memben mas HP. Dungi dung sau di mana dung silung gabi cincin manang atau baik gabi kalung, manang gabi titin, manang gabi sibong, manang ya kerabu, cantiknya luar biasa. Itu bisa saja amanginang Tuhan itu memberikan atau membiarkan palwason penderitaan ini asa songon sereido hita, asa songon masido hita, gabi bagak mauli mahita. Bisa saja. Dan memang itu tujuan Tuhan. Oleh karena itu, mula dong persoalan ini lului majahuba. Sukun madebata, do maksudmu Tuhan. Jangan cari persoalan lagi. Jangan ikon pos dorohata di pergumulatei Tuhan bekerja. Mungkin Ayub tidak menemukan atau tidak bertemu dengan Allah ketika dia mencari di ayat 8 dan 9. Tapi dia yakin di ayat 10 dokon Allah yang goibana di botodo dalaku. Berarti Tuhan tahu siapa kita. Napa dua hon moloro persoalata, moladong persoalata bertahan mahita. Jangan menyerah. Ya, hadapilah semua. Hadapi dengan senyumkah, hadapi dengan pos nirohado, akal nasing hadapilah. Jangan pernah takut dengan penderitaan. Songona hodokoni dongat tadui. Nah, ulang alani penderitaan ini, gabe lupa hita martuhan, gabe lupa jol mamartangiang. Uludu songoni, alani haci ninguluna, tidak ada Tuhan-Tuhannya. Ujung namartangiang pirang. Biarkan aja persoalan itu sampai bosan persoalannya. Lam kuat do halak. Mau lo terus bertahan dan menghadapi pergumulan ini. Bertahanlah dalam iman. Unang gabi dipetabay do sana, itabay do sana. Ya, ulo do songoni, songona hudonakin. Adong penderitaan ini dilului halak, dicurigai halak, dituduh musi halak. Wah sakit itu. Ujungnya tabay dosana. Gabi menguhumi may bana. Unang tabay dosa ta mula dong persoalat ta. Ate, unang tabay dosa ta. Cukuplah kita, kalaupun kita jangan tabay dosa ta. Cukuplah kita yang menderita, jangan orang lain. Alala halak na bertahani, ido nanon nasongon serei. Semakin jago, semakin hebat dia. Semakin luar biasa. Ido makana didoksi Ayub di son manang si Job. Nangpe persoalan ini terus datang menderita, menderai nguluna. Di do ibana do 10 sada do 12. Saya marsi hoho do patu majujur bogasna. Saya huyut ihut do dalanna dang dung manib bilau. Dang dung hulau si tona naruar sian pamanganna. Gumudang do huradoti hata akan ruar sian pamangan na asa hangul aku sendiri. Jadi dia hampir tidak memperdulikan kehidupannya, penderitaan itu. Yang penting dia tetap bertahan kepada imannya, kepada Tuhan. Jadi unang tebay dosa tadi. Mulu menderita hita manang adong roha prosor aluhur tu dibata. Bertahan mahita. Unang pitor mamurai manigai rupaning jangan. Tetap kesal ya kesal juga ya kenapa begini bisa. Ale unang tabay dosa ta. Napatuluhon porsiya mahita debatado na mangatur sa luhuna. Debatado yang mampu mengarahkan hidup kita, dak kita. Itu di ayat 10 tului. Alay tahe parhatasada do anggo ibana
tung ise mana tuk madugang ibana jala guru ni lomo ni rohana do di pasaut. Amanginang kita harus mencari Tuhan, bertanya kepada Tuhan, berkomunikasi dengan Tuhan. Molo roh hamaolo nih jala ikon bertahad dohita di hapor sota dungi pos maruhata semua dalam aturan Tuhan. Debatado na mengatur ngulutak. Dia yang tahu bagaimana kita. Dia yang lebih tahu dari kita tentang apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Dia tahu apa yang menjadi kesenangan kita. Dia tahu apa yang menjadi sukacita kita. Dan itu sudah diberikan. Persoalannya kita kadang tidak tahu apakah itu sukacita dari Tuhan atau tidak. Di bahini tapuji maibana debata namanotongi, debata yang tidak berubah. Tuhan tidak pernah berubah, tidak pernah berubah. Molotajaha di Heber 10 ewalu itu, Kristus Yesus tetap sama baik kemarin, sekarang dan yang akan datang. Besok juga dia tetap sama, Tuhan yang sama. Debata ni si Jakob, si Ishak, si Abraham do debata na pasoban wain. Debata na burju somon na julo di pada na rubiina marbunu-bunu na mamamreso do maperrohong ngulu ni halak Israel na julo itu debata dia tidak pernah berubah. Yang berubah itu sujud kita do portibion. Nah oleh karena itu jangan pernah tinggalkan unang loas ngulumi dang mamak ke debata dang maju debata debata na manotong do debata na tahaporsay na tasobay. Jangan pernah kita melawan Tuhan. Molotungpe songona mau dapat rohata nama saon, percayakan saja Tuhan yang mengatur. Amin. Songona galedo hamu bereng baru. Amin. Itu dah. Percayakan aja pada Tuhan. Ate amang. Molo songoni pe molotungpe dang tabul lupa ninata. Percayakan aja besok juga pintar itu. Terjago do Peter membuka catering dua-dua nih kan begitu. Kalau kita percaya akan rencana Tuhan, ingok ma debata na manotong do, debata na tau sobay, martanya mahita. Tuhan debata manami, mula tema di pasat rohanami tu rupamu, alang di paluasohan marpung di bagas joromon, nangpe di masa pandemi COVID-10 siang, sahatu tikion. Nah saya toktong adong di tonga-tonga nami. Sipatama biar hami Tuhan ala ni pandemi, ala hubo Tuhan hami do jol managale do hami. Nah maul hami mengadupi akaragam ni parsahito ni. Di bahini pos rohanami Tuhan. Molo di paluas ho hami rotu bagas joromon. Nah di paluas sodo holang siak kami akka parsahito ni. Nang pandemiki gabi bui mahami marapos ni roha Tuhan uju rohami tu bagas coromon pajupang dohot ho misirma aka parsahitoni di baheni urubi mahami Tuhan ay di bata na manotong doho ido na ho sobahami ido na ho haporsay hami jala tusido hami marhaposan dot marhaporusan hodohi Tuhan asiro hampar gugui hami asa moloroha maolon penderitaan parsorion si pikiran nami si patajud roha nami marpamuati roham marpangaju maho di hami Tuhan ay gale do hami di bahani paingot hami uju gale hami uju dang manahan hami mengadupi akar ragam hamaoloni nian si patah hamaoloni sian diri nami dui di bahani pos roha nami di paingoto hami, disungguli ho hami, marhiti hatam. Asa marpos ni roha hami, di pangaturmu, nang disakakmu, di pardalanan ng ulun hami. Pasu-pasu ruasmi, hakabipi sutoyoon, namek-mek namang gudang sa ato nama tua. Pasu-pasu parhaladuna ng akapangulan na goktiki di huriamon. Pasada roha nami Tuhan asa mamikirin na duminggan tutiki-tiki na neng ro. Tarlumubi ma laho membangun partodon nami asa ganup hami Tuhan masih urupan masih paingotan
Dia kana hurang lubi dia kaparangi ng pabahenan. Asa tikos hami songon akasi utoko. Di bagasan parsaoran nami masih rupa kami Tuhan lau padingkaton ngulu nami be. Di baheni urupi pargogoi mahami. Pasu-pasu akar wasmi. Nasa toktong dope luja alani na mangeluluya kapada ramanon. Patoho pada raman nadinggan lehon pasu-pasum di nasida. Asa jupang na jenalahan dapo na niluluan. Pasu-pasu akan marulang tahun sa minggon. Payungok nasida siya kodo partikiani. Jala sapala di paluaso nasida tabba umurna tabba manang lasin rohana sida. Doho posin rohana sida. Lau payuti utuko Tuhan dingoluna gabi pos rohana dapotan lasin rohana da sida di umur na tinabahon mi. Dia kana sa doktor dope malungun dia karagam ni sihirimon di parana konon di parkarejo na dinggan dia ka yanakon asa marhasohotan rokap dia karagam na asing pe Tuhan homa toktong na mangatur sa luhuna asa hobar tutikimma lehonom mu tuhami asalas rohanami Tuhan jalapos rohanami lau mamuji pasangapon guarmi daw masya kami ka parsorion ng parsahiton tarlumubi hapuguson daw masya kami Tuhan akka parbada-badaan daw masya kami Tuhan akka namasyohosoman asa toktong hami di bagasan lasin roha mamuji pasangapoko huhut maday dengan dibasam atong hupagonggopok kami ma daging doh tod dinami di bagasan sambinggon sisa dosa nami mangasaon Yesus Kristus amin. Mare de mahita los tapasahat ma piliata. Sayon hasta la matu
jong mahita salhuna. Tatangnya kon mapeliata, martangi yang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupan hasya kami pilihan nun. Pati bulhon harajaw mri tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hay mandok maulihati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa deron hanguluan siya pari. Si sa madusa nami, songon panisa ni dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorohon madamena tutodim. Amen. Amen. Hamo naman namin na siya kami parhalado na marhubas di ibadah pukul 10 sa daon, pinasama tuhita. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, horas madihita.